zrezygnowaliśmy z rozwijania własnej technologii. Stwierdziliśmy, tak samo jak w przypadku scenariusza i świata, który zaczerpnęliśmy z książek, że robienie czegoś od podstaw, narzędzi jest zbyt pracochłonne. No, chcieliśmy zrobić film, a nie chcieliśmy wymyślać kamery do robienia tego filmu tak naprawdę. Dlatego na wiosnę 2003 wybraliśmy się na targi E3 w poszukiwaniu silnika, który moglibyśmy wykorzystać do gry, do zrobienia gry. Wybór padł na firmę BioWare i silnik Aurora, nie ze względu na jego możliwości graficzne, które już nawet wtedy nie były jakieś specjalnie oszałamiające, tylko ze względu na to, że było to gotowe narzędzie, bardzo rozbudowane, do robienia gry RPG. Kiedy w 2003 roku zaczęliśmy pracę nad Wiedźminem, stwierdziliśmy, że potrzebujemy jakiejś solidnej bazy, na której stworzymy naszą grę. I jako że CD Projekt dobrze znał BioWare, których gry wydawał w Polsce, pomyśleliśmy, że całkiem niezłym wyjściem będzie użycie silnika Aurora, czyli tego, na którym działał Neverwinter Nights. Ten silnik zakupiliśmy i zaczęliśmy wprowadzać do niego własne zmiany. Jako że, wiadomo, nie chcieliśmy zrobić drugiego Neverwinter Nights, tylko swoją własną autorską grę. Pierwszą rzeczą, jaką zrobiliśmy, to była wymiana całej tej części renderującej. Jako że do tej pory Neverwinter Nights działał na OpenGL-u, my chcieliśmy użyć DirectXa, najnowszej wersji DirectXa 9. To była oczywiście najnowsza w tamtym czasie. Tą całą część wymieniliśmy, stworzyliśmy własną, potrafiącą wykorzystać najnowsze karty graficzne, pozwalającą uzyskać dużo więcej efektów niż to, co było do zobaczenia w Neverwinter Nights. Następnie wymieniliśmy tą część odpowiedzialną za mechanikę gry, jako że Neverwinter Nights działał na D20. My stworzyliśmy nasz własny autorski system RPG z własną mechaniką. Narzędzia są oprogramowaniem, które służy do kreowania świata gry, do tworzenia gier zazwyczaj. Przy tworzeniu gier zazwyczaj używa się narzędzi, które studia albo kupują wraz z silnikiem, albo tworzą sobie same. My otrzymaliśmy zestaw narzędzi razem z silnikiem. Był to toolset neverwinterowy, który po pewnym okresie czasu okazał się dla nas niewystarczający i dlatego zdecydowaliśmy się na zaprojektowanie własnego zestawu narzędzi i zaczęliśmy ich implementację w 2005 roku. Tworzenie naszych narzędzi trwało około 1,5 roku. W tym czasie pracowaliśmy równolegle na 2 systemach narzędziowych, na neverwinterowskim toolsecie i na naszym własnym edytorze, który nazwaliśmy Genie. Po tym czasie przesiedliśmy się całkowicie na nasz edytor i ludzie, którzy z niego korzystają, są bardzo zadowoleni. To znaczy jest to zintegrowane środowisko narzędziowe, które umożliwia dużo więcej operacji niż toolset, który otrzymaliśmy. Umożliwia na przykład granie w grę w środowisku narzędziowym, co z kolei powoduje, że proces tworzenia gry jest dużo szybszy. Wyłapywanie błędów może odbywać się w czasie rzeczywistym podczas grania, podczas gdy toolset neverwinterowy tego nie umożliwiał. No, abstrahując od tego, zawiera dużo usprawnień i innowacji w stosunku do toolsetu neverwinterowego. Są nowe edytory, chociażby edytor przerywników filmowych. Jest to takie zintegrowane środowisko, które umożliwia zrobienie wszystkiego w zasadzie w celu zaimplementowania warstwy fabularnej i gameplayowej bez wychodzenia z programu. Historia w ogóle pracy nad interfejsem była dosyć śmieszna, bo ona tak się wpisuje w początkowy... Śmiesznie obrazuje tak naprawdę pewien etap pracy nad naszym projektem, bo tych interfejsów powstało bardzo dużo. Długo szukaliśmy dobrego GUI i tak naprawdę, tak jak rosły ambicje samego projektu, tak samo rosły ambicje zrobienia naprawdę, żeby to wyglądało wszystko fajnie i żeby to było na poziomie. I tych systemów powstało ze 4, także pracowało nad tym tak naprawdę wielu programistów, wielu grafików i wiele rzeczy, które powstało, tak naprawdę poszło dosyć szybko później do kosza.